Joel kapítulo dos. Un ehérsito di tirakochi. Supla tròmpèt na Sion, i laga alarma zona riba mi seru santu. Laga tur habitante di e tera tembla pasobra e dia di señor ta bin, siguramente e ta serka. Un dia di skuridat i tinebla, un dia di nubia i skuridat profundo. Manera ourora ta habri over di e serunan, asina tin un pueblo grandi i poderoso. Nunka tabatin algu manera esaki, ni lo no tin mas despues di dje, pa hopi generashon ku ta bin. Un kandela ta devorá nan dilanti, i nan tras un flam ta kima. E tera ta manera hòfi di Edén nan dilanti, ma un desierto desolá nan tras, i nada no ta skapa nan. Nan aparensia ta manera aparensia di kabai, i manera kabai di guera asina nan ta kore. Ku un boroto manera zonido di garoshi nan ta bula riba kabes di e serunan. Manera flam di kandela ta chispa i ta kaba ku palu seku di maishi. Manera un pueblo poderoso prepará pa bataya. Nan dilanti e pueblonan ta den angustia, tur kara ta bira bleek. Nan ta kore manera hòmbernan poderoso, nan ta subi muraya manera sòldá. Kada un ta marcha den fila, i nan no ta desviá for di nan kamindanan. Nan no ta pusha otro, kada un ta marcha riba su kaminda. Ora nan kibra pasa dor di e defensanan, nan no ta kibra formashon. Nan ta basha bai riba e stat, nan ta kore riba muraya. Nan ta subi drenta di e kasnan, nan ta drenta pa bentana manera ladron. Nan dilanti tera ta sakudí, e shelunan ta tembla, sol i luna ta bira skur, i e streanan ta pèrdè nan klaridat. I señor ta lanta su bos dilanti di su ehérsito. Siguramente su kampamentu ta masha grandi mes, pasobra fuerte ta esun ku ta kumpli ku su palabra. E dia di señor di bèrdat ta grandi i masha temibel, i ken por sorport'é? Sker boso kurason. Ma tambe awor Señor ta deklará, Bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Sker boso kurason i no boso pañanan. Awor, bolbe serka Señor boso Dios, pasobra E ta yen di grasia i yen di kompashon, kende no ta rabia lihé i ta abundá den miserikòrdia i ta repentí di kalamidat. Ken sa si e lo no bira i repentí i laga su bendishon su tras? Un ofrenda di maishi i un ofrenda di bibida pa Señor boso Dios? Supla trompèt na Sion, apartá un dia di yunamentu, proklamá un asamblea solèm, reuní e pueblo, santifiká e kongregashon, reuní e ansianonan, reuní e muchanan i e yunan ku ta na pechu. Laga e bruidegom sali for di su kamber i e bruid for di su kamber di bruid. Laga e saserdotenan, e sirbidónan di señor, yora entre e veranda i e altar, i laga nan bisa, Spar bo pueblo, o señor, i no hasi di bo herensia un reproche, un proverbio entre e nashonnan. Pakiko nan lo mester bisa entre e pueblonan, Unda nan Dios ta? Señor su kontesta. E ora ei Señor lo tuma parti pa su tera i lo haña duele di su pueblo. I Señor lo kontestá i bisa su pueblo, Mira, mi ta bai manda maishi, biña nobo i zeta pa boso, i boso lo keda satisfecho ku nan, i nunka mas lo mi hasi boso un reproche meimei di e nashonnan. Ma lo mi hala e ehérsito di nort leu for di boso, i lo mi kore kuné mand'é den un tera seku i desolá, i e parti dilanti di su ehérsito den e laman di pariba, i e parti patras di su ehérsito den e laman di pabou. I su lo i su holó malu lo lanta, i su holó stinki lo lanta, pasobra el a hasi kosnan grandi. No tene miedu, o tera, regosiá i sea kontentu, pasobra Señor a hasi kosnan grandi. No tene miedu, bestianan di mondi, pasobra e yerba di mondi a bira bèrdè, pasobra e palu a karga su fruta, e palu di figo i e mata di wendruif a duna na abundansia. Asina, regosiá, o yunan di Sion, i sea kontentu den Señor boso Dios. Pasobra el a duna boso e promé yobida pa hustisia, i el a basha awaseru pa boso, tantu e awaseru di hèrfst komo esun di primavera, manera ántes. I e plenchinan di bati maishi lo ta yen di maishi, i e barínan lo basha over di biña nobo i zeta. E ora ei lo mi hasi restitushon na boso pa e añanan ku e tirakochinan ku ta kriol den otro a kome, i tirakochinan ku ta lastra, i e tirakochinan ku ta pela, i e tirakochinan ku ta kou, mi ehérsito grandi ku mi a manda meimei di boso. I boso lo tin na abundansia pa kome i lo keda satisfecho, i lo alabá e nòmber di señor boso Dios, kende a trata maraviyosamente ku boso. E ora ei mi pueblo lo no wòrdu brongosá nunka mas. Asina boso lo sa ku mi ta meimei di Israel, i ku mi ta señor boso Dios, i ku no tin otro, i mi pueblo lo no wòrdu brongasá nunka mas. E dia di señor. I lo sosodé despues di esaki ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hòmbernan i yu muhénan lo profetisá, boso ansianonan lo soña soñonan, boso hóbennan lo mira vishonnan. I tambe riba e sirbidónan hòmber i muhé lo mi basha mi spiritu den e dianan ei. I lo mi mustra maravianan den e shelunan i riba tera, sanger, kandela i kolumnanan di huma. Solo lo wòrdu kambiá den skuridat i luna den sanger, promé ku e dia grandi i temibel di Señor bin. I lo sosodé ku ken ku invoká e nòmber di Señor lo wòrdu librá. Pasobra riba seru Sion i na Jerusalèm lo tin esnan ku ta skapa manera Señor a bisa, entre sobrebibientenan ku Señor ta yama.